Hola amigos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Cassandra y estamos en un primer nuevo video. Bueno, vamos a hacer un slime, pero con los ojos tapados. Y bueno, es muy difícil, tengo miedo de pasarme de Ariel a hacer. ¿Qué decir? Bueno, empecemos. Bueno, hola, empecemos. Bueno, vamos a empezar con la plasticola. Ahí está, no sé. No, no creo. Ahí está. Creo que le eché demasiado. Bien. Ahora va la crema. Acá creo que le eché yo mucho. Vamos a revolver esto. Ahora vamos a poner el colorante. ¿Dónde lo dejé? Acá. Voy a elegir este. Yo creo que me manché. Bueno, no importa. Ojalá que le echemos cantidades buenas. Comerlas. Ahora vamos a echar crema de afeitar. Ay, tengo que taparlo. Acá. Ahora crema de afeitar. ¿Pero puedo usar? La tapa. Creo que me pasé. Me pica el ojo. Te vamos a revolver. Ojalá que sea un buen color. Hay 4 colores, pero 2 de esos 4 son horribles. Que no me gusta. Miren el color. Díganme que está lindo. Bueno, ahora el jabón. Este jabón. No, digo, esta es la plasticola. Me costó el jabón. La parte más difícil de todas. Entonces creo que me pasé. Dios, ni está todavía. Ay, se me baja. No, ahí está, sí. Yo, no, ni está. Más jabón. Yo, ahí está, creo. Yo, sí. No sé ni para dónde estoy mirando. Creo que ahí está.
Hay que amasarlo nomás. Ay, no, está... Le falta más cosas, más jabón. Ay, no me acordé. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ay, casi tiro. Tan poquito ese. Me parece que esto no es nada, o sí. Bueno, ya está el slime. Me tengo que sacar la luz. No sé qué color quedó, miren. 3, 2, 1. Qué lindo color. Y creo, no sé qué se me había caído recién, pero está bien. O sea, se ve como si estuviese pegado, pero yo ya lo hice así. Ya lo hice así, ¿verdad? Y me salió padrísimo. Hice súper poco, esto sí es poco. Pero eso voy a estirar. Como tengo que poner en un tuppercito, que primero tengo que dispararlo de tal lado. Hasta que son de casa, voy a que padre se levanta. Ahí está. Bueno. Ahora lo voy a meter en un tupper para que no se me seque, como todos ya saben que hay que tener en un tupper el slime. Hablo despacio porque todos están durmiendo. Ahí compré 14 de eso y sale 3 pesos. Y bueno, acá tengo más, que son distintos colores. Está toda la mano manchada. Tengo manchada la mano. Bueno, si quieren les muestro cómo son los slime. Está mucho aquí allá. Bueno, primero que sacamos el verde. Me encantó el color, me encantó, en serio, me encantó. Es un verde que está súper bueno. ¿Verde? Ay, ¿qué pasó? Rosado. Y violeta que terminamos de hacer. Y este sí quedó como en pero ahí en la cámara se ve distinto color, pero hay un color súper lindo. Ay, miren cómo se ve en la cámara el color. Bueno, pero claro que es un distinto color. Y bueno, si les gustó el video, denle like, activen las campanitas que están acá abajo para que no se pierdan ninguno de mis videos. Empiezo a hacer más o menos seguidos los videos. Y cuando ya tengamos un par de suscriptores, porque tengo 0 porque este primer video, recomiéndenme recetas acá abajo en los comentarios y yo las hago. Y bueno, y bueno, bye.